Phaidi hinkhe chwng to je jaga phalnogo phai sokbaijak, o phalnogo tongmani kwbangma dal bidal manwi khwnwi, oborokno to chwng naibaimani yagulo beraite beraite oro je manwi phaina phainai, rangchakni goina ganthi paina phainai, borok bai bo chwng thaiya thaini kok salai nailaiano. Borokni bobo hai nangjak, oroni rangchak rok ba experience rok bobo hai, abono twino phaidi, chwng twrwk twrwk abono no borok bai kok saui saimanani thangnai. Phaidi hinkhe chwng beraite beraite tabuk borok bai thaisa thaini kok salai nailaiano je oro o rangchakni goina ganthi painani phainai. প্রথমে আপনাকে স্বাগত আমাদের চিনি খরাং নিউজ চ্যানেলের তরফ থেকে। প্রথমে আপনার নাম জানতে চাইব। আমার নাম রাজবিথি। হ্যাঁ, বলুন। আমি বলতে চাইছিলাম কি, আপনি প্রত্যেক বছরই মানে ধনতেরাসের সময় বা দেওয়ালির সময় কি প্রত্যেক বছর কি কেনাকাটা হয়? অ্যান্ড অলওয়েজ এখান থেকেই হয়, অনেক বছর ধরে এখান থেকেই নিচ্ছি। কালকে নিয়ে গেছি এটা, আজকে আবার কিছু কালকে পছন্দ হয়েছিল, বাজেট ছিল না, আজকে আবার নিয়ে এসেছি, আজকে নিয়ে যাব। কিরকম লাগছে মানে কালেকশন তো? ভীষণ ভালো, ভীষণ ভালো কালেকশন। কালকে ভালো লেগেছে তাই আজকে আবার এসেছি। এবছর অ্যাকচুয়ালি আমার ওদের এই 18 ক্যারেটের ডায়মন্ডের কালেকশনসগুলো খুব ভালো লাগছে। আমি এটা নিয়েছি কালকে, অ্যান্ড একটা ইয়াররিংসও নিয়েছি। আজকে আবার ভাবছি আরেকটা নেব, ওই আর কি। কেনাকাটা ভালোভাবে হচ্ছে না? হ্যাঁ, একদম। Khe norok saimankha na, belai kheno borok bo naithothok khlai no, bosor brum brum no obo hai khe oro no simi no paima twlango hwnwi sao. Hwnkhe joto lukurokni bagwi no kaisa bo naithothok ba jotoni hamjakmani khakchangma tongo, aboni bagwi no lukurok bo phai rangchakni manwi khwnwi pailaio. Taklaini kwtal kwtal collection rok bo bahai tubujakha Osa mwtaini yagulo. Borok Dhanteras ba Diwalini tero bo bahai offers twi phaikha, tei rangchakni bo bahai naithok naithok collection sokpaikha. Aborokno no chwng tabuk saimanani thangnai. Phaidi chwng norokno aboni logio no borokni collection no bo phunuknani chai tongnai je kaisa kainwi kwtal collection sokpaima rokno. Obo hai kheno twrwk twrwk chwng je oroni tongnai ba borokni oro phalnogo tongnai borok bai kok salaimani bisingtwi no chwng saui mannai. Taklaini borokni offer rok buphuru simi chengjakha, bwswk jora tongnai, tei bobo hai khe collection rok tubujak hwnkhe, puila lamsogo bukhukno chini khorangni mangpili o. Puila no swngnani thangnai, nini mung? Ila Debbarma. Khe tabuk twrwk twrwk bo hai kheno swngnani thangnai, norokni oro o bo tarikni simi o chengjakha offers rok rwnani tei bwswk jora tongnai? Chini oro offer chengkha 21 October ni simi 31 October jora tongnai chini oro offer. Aboni bisingo chini oro discount choli tongo 25% rangchakgo tei 15% diamond no offer rwi tongo. Hwnkhe omo hai kheno tabukni je abo to bokni offers nokni 21 ni simi cholikha na? 21 ni simi 31 jora tongnai, October ni. Hwnkhe obo hai kheno je tabukni je collection kwtal rok phaimani chwng to nugui tongo. Hwnkhe aborok bisingo no kaisa kainwi collection no kisa chwngno mane no chwngno ba tei joto nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno hasteni lukurokno saui khwna rwdi borokni bwswk rok no price rok ba bobo hai rok thangno. Saka, oboni price rok ma rok saui rwna ang. Omo wngkha 930 mili, mane regular use khaibono obo jotoni bagwi no. Mane milligram, 930 milligram. Mo ang tabuk sanai bwswk phai. Mo wngkha 8770. Moni price. Discount rwi da oboni. Mono discount rwi. 8000. Discount rwi no 8770. Discount rwi 870 na? Hwnkhe norok nugwi mankha na belai kheno kaisa naithotok, obo wngkha joto kaijak bwrwi rokni bagwi no ba nogo tongnai hamjwk ba nukhungni hamjwk rokni bagwi belai kheno naithotok. Obo wngkha saka ba tei rangchakno tei polar khopjak. Oboni bagwi no borokni bini price rok bo sai rwkha je bwswk rok wngnai hinwi, 8000 something omo hai kheno laio hinwi saka, discount sara hwnkhe obo phainai 9000, discount bai norok manwi manai 8000 ni bisingo no. Belai kheno kaisa naithotok, joto nukhungni hamjwk tongnai borokni bagwi no obo kaisa naithotok, belai kheno collection. Obo hai kheno chwng teibo twrwk twrwk kubuni collection naina thangnai. Oro jotono tongo sakani collection, chwng norokno joto phunugwi manya phano, je tongmani kaisa kainwi obono phunuknani chaitogo. Hwnkhe norok phaikha hwnkhe teibo saimannai, bomo hai collection tong. Khe chwng obo phaidi oro nugwi mankha, necklace twi boksajak. O necklace rok bwswk hilik ba bomo hai weight, amo rok kisa nwng sawi khna rwdi ta. Omoni weight wngkha 14.930. 1,40,800 mani price. Norok nugwi mankha na je o kotorma oro kaisa necklace tongmani. Boni 1 lakh tei 40,000 hai teibo kwbangma bo something tongo, aswk to pura wngkha saimanya, hwnka hwnkhe obo hai kheno chwng tei kubuni o kono bo nainani thangnai twrwk twrwk kheno belai kheno obo hai kheno teibo kwbangma kaham naithotok tongo. Chwng twrwk twrwk obo naite naite phai sok paikha, tei kaisa collection bini thani o nugwi mannai. Obo wngkha Omoni weight wngkha 26.230 omoni weight. Hwnkhe omo phainai. Moni weight mane price phaikha 2,47,375. Hwnkhe norok o necklace no nugwi mankha na. Boni dam hwnkhe 2 lakh ni slai phano tongo, mane kebo kwbang. Hai phano belai kheno naithotok o necklace. Norok nugwi na naithokjak khna kha khaio. Belai khe naithotok. Je, bo naithokma hai kheno bini rangni mari bo kwbang tong sinai no. Necklace se naithok hwnkhe to rangni mari bo abo haino kwbang wngnai. Hwnkhe boni rangni mari wngkha borok sao 2 lakh ni slai kwbang tong hwnwi. Abo je painai borok nai aphuru discount ni gono twi borok sai mannai. Hwnkhe abo hai kheno chwng oro naite naite tabuk phai sokpaikha kwbangma dal bidal belai kheno naithotok. Omo rok bo jotono kaijak nukhungni hamjwk rokni bagwi no. Borokni price rok khe bo bahai? Oboni price wngkha 39,700. Nugwi mankha na je bini oro tongmani, obo wngkha 49,000, obo hai rokni sao. Khe 4.210. 4.210, omo hai weight tongo, hwnkhe bini price rok bo norok sai mankha na. Belai kheno naithotok. Obo hai kheno chwng tei kaisa nugwi mankha, omo hwnkhe kwkhrang wngkha khlaiwi, omo bo naithotok. Belai naithotok, oboni bo ang wngkha, boni price rok bo same no thangnai na. Khe norok sai mankha na, omo hai price rokni borokni same no thangnai, 49,000 obo hai tongnai hinwi sao. Tei bo kwbangma collection tongo, oboni bo tei collection no naiwi no, design naiwi, boni price bo wngo, hwnkha hwnkhe norok obo haino tei bo kubuni naithotok khao jodi habwi tong hwnkhe norok oro phai visit khai mano, obo wngkha Gopinath Jewellery. Hwnkhe chwng naite naite teibo thangwi soikha, teibo kwbangma. Omo rokno khe tamo hwn, kisa yago twi phunuk di tei bono mung tamo? Omono khe hino Shili har, Shili Mukta har hinwi. Omo jara kaijaknai rokni bagwi khe belai chakhugo, je kalbari rok tabuk painai rok muchungnai rok omo rok paiwi kanwi kaijak mano. Omoni weight tongo 5.980. Ang sanai tabuk buji bwswk price phai. Mo wngkha 56,397 bill price. Hwnkhe norok nugwi manna, obo wngkha wedding collection rokni bagwi. Kwtal je kaijaknai ba kaijagwi tongnai, kaijak paijak borok bo kan khe naithogo. Naina thangkha omo pura puri wedding collection ni bagwi. Bini price bwswk hinwi sakha omo? Bini price wngnai 56,000 obo haino. Hwnkhe norok nugwi mankha na belai kheno naithotok. Omoni collection rok le buphuru sok paimani? Omoni collection mane tabuk kwtal no phaimani omorok, mane tabuk special ko Diwali ni bagwi Dhanteras ni offer ni twi, hwnkhe tabuk to kalber ni je nangkuk tongnai rok omono nawi pai mano. Obo pai phano da discount rok mannai? Discount chini oro rinai, discount rok je tongmani bebak no discount manai, phai jotono painani koio. Bono norok nugwi mankha na, obo haino kwbangma oro teibo collection tongo. Bini price rok aswkno thangnai hinwi saka. Obo hai kheno kwbangma price aswkno thangnai, 50 thangnai, 49 thangnai. Obo borokni weight onusare thango, boni weight no naiwi, hilikmani no naiwi, belai kheno naithotok jotono. Hwnkhe norok jotono chajagwi tongkha khe obo hai kheno visit khlai mano. Chwng obo hai kheno thangte thangte teibo Kalbari o nangmani nugwi mano. Obo hai kheno chwng tei kaisa jungko necklace ba tamo obono to chwng bini thani tini sai manai, bini mung rok tamo hwn. Bo khe Sitahar. Mo bo kanya je kaijaknai ni bwrwi ni bagwi no kaijak phuru kanwi mano. Obo. Asta light weight ni bagwi ekdom halka khai, ekdom naithotok khai. Oboni weight wngkha 10.970, ang price sai rwnai, omo bwswk phai. Moni wngkha 1,03,045, mane, amswk. Hwnkhe norok sai mankha na, boni mung wngkha khe Sitahar na? Omo khe Sitahar, je kanya kwtal. Borokni bagwi no pura puri wedding collection ni bagwi belai kheno naithotok. Boni obo thangwi sogwi nai hinwi sai mano 1 lakh ni slai approx tongo. Tei kubuni naiwi ba boni weight bwswk naiwi, bwswk hilik, abono naiwi no tei kubuirokni bo rangni mari abo sai mannai, hwnkhe discount rokbo tongnai hinwi borok saka. Belai kheno naithotok collection. Obo hai kheno teibo chwng kwbangma kwtal kwtal collection oro o nugwi mankha. Hwnkhe chwng obo hai kheno o wedding collection ni naite naite, chwng to occasion wise simi kanya, normally bo chwng use khaio, hwnkhe normally chwng je borok use khaio, abo wngkha chini totra o jotono rangchakni chain kano, hwnkhe abo hai kheno chwng tabuk borok phai sok paikha, rangchakni chain ni jaga o. Hwnkhe obono swngna muchungnai, oboni price rok khe bwswk wngnai? Oboni price wngnai, moni wngkha swkang weight sao na ang, weight wngkha 10.440 tongo bini weight. Mo wngkha 98,459 tongo mo. 98,000 bini price na? Norok nugwino mankha na? O rangchakni price wngkha, kamo kha chwng totra o normally jeta use khaio, regular use khaio. Obo to chwng occasion o thangya phano totra o to jotono rangchak chain kano. Obo rangchakni chain nugwi no norok sai mankha na bwswk rok nai bo to saino rwkha, bini price 90,000 omo hai tongnai hinwi. Obo hai kheno chwng tabuk tei kaisa nugwi mankha. Obo hai kheno normally boni khe price rok bwswk wngno? Oboni hwnkhe omo da khe same price wngnai. Moni wngkha 84,300. Na, hwnkhe norok nugwi no mankha chwng je normally rangchak chain use khaio. Aborokno maximum oro 80,000 ni simi starting o, tei kubuni naikha hwnkhe kubuni amo bo norok nugwi mannai, discount rok bo hai tong, amo bo norok mannai. Belai kheno chwng to rangchak chain no jotono use khaio, hwnkhe obo hai kheno boni rangni mari rok bo chwng sai manlaikha. Hwnkhe chwng rangchak naipaimani yagulo tabuk hwnkha khe rangchak to chwng sai mankha, belai kheno naithok naithok collection bo chwng nukha, bwswk percent discount abo bo nugwi mankha, wedding collection ni bo nugwi mankha, tabuk abo hai kheno diamond ni collection o bo chwng kisa nailaiano. Hwnkhe chwng tabuk puila no naite naite phai sok baikha earring ni collection rogo. Hwnkhe earring rokni bwswk rok price tongo, borok kisa sai rwdi. kwbangma naithothok mane diamond ni earring tongo. Kwbangma borokno phai mane pai mano obono. Omoni price wngkha 21,100 omoni price. Chikonsa omo jotono mane office rogo thang phano mane jekono nok rogo tong phano mane occasion rogo thangnani bagwi obo chikonsa mane simple sa kanwi thangmano bebak naithothok obo. Belai kheno naithothok o diamond ni collection rok. Abo hai kheno chwng earring rok oro kwbangma teibo nugwi mano naithothok khlai collection belai kheno chikon chikon ba chwng norokno yago totwi phunuk manliya to phano, abo hai kheno display ni bisingtwi chwng zoom khlai teibo norokno phunugo je bwswk naithok naithok earring oro tong. Obo wngkha diamond ni collection earring. Aboni pore o chwng tabuk twrwk twrwk khlaiwi, diamond ni pore o tabuk oro nukha yakni yastem. Aro o chwng nugwi mankha chwlarokni bo tongo, bwrwirokni bo yastem tongo. Hwnkhe tabuk chwng puilano kaisa diamond ni obono tei saimana thalaina je bwrwirokni yastem ba bomo hai rok price rok wng. Bwrwirokni diamond ni mane price hwnkha khe amswk bo mane kwbang sukya, kisa mane motamuti no mane cholio, pai mano jotono chikonsa mo asta mane naithok sugo, omo regular use khai mano bebak jaga no kanwi. Omoni ang price sanai. Mo wngkha 15,400 only. Omoni chikonsa mo naithok sugo, bebak no use khai mano. Khe norok nukha na belai kheno naithothok chikonsani bisingo normally jotono use khai mano bwrwi rok to yastem rok kano no, hwnkhe borok saka boni price just 15,000 ni simi no manwi mano hino, obo discount rwui no bwle na? Mane discount sara mo. Discount rwui ang sao no. Discount rwui 30,000. 13,000. Hwnkhe norok khna kana naithothok kaisa je yastem tongmani, obo wngkha diamond ni. Discount rok bai khe norok 13,000 ni bisingo se manwi painai. Belai kheno naithothok, norok jotono haino hai tei waisa koijao, norok jotono phaiwi oro o visit khainani bagwi. Bo hai kheno chwng ladies ba bwrwi rokni to nai paikha, tabuk chwla rokni bo tongo, oborokno bo chwng saimanani thanaiano bwswk rok wngnai, borokni kaisa to wngkorok sai rwdi, bobo hai rok. Omo wngkha chwla rokni, kaijaknai rokni bagwi bo use khai mano chwla bwrwi jotono, bono paiwi mano, paiwi. Ang tabuk mo sanai moni bwswk. Mo wngkha 59,900 oboni mane price. Original price mo. Discount rwui. Mo discount rwui 52,000. Khe norok saiman kana, discount rwui o yastem wngkha 52,000 hinwi sao. Belai kheno naithothok, jabo tamni hwnkhe rangchakni yastem to jotono kano, rangchago jodi diamond khopjak hwnkhe to borok rok teibo khaphurjago. Weight, boni weight tei bini price rok bo aswk kwbangya. Abono afford khai mano joto hasteni lukurokno prai no, hwnkhe abo hai kheno belai kheno naithothok, norok saino mankha na. Nugui bo tongkha na naithothok aswk kaisa diamond ni ring. Hwnkhe norok sai mankha na, chwng je tini bo jaga o phai sok paijak, chwng norokno to bono saino rwkha, chwng bo rangchak phalnogo phai sok paijak, Rajakhor Agulini, obo wngkha Gopinath Jewellery. Oro o borokni collection belai kheno taklai chwng hamkukma collection nugui mankha. Wedding rokno twi bo twisai twi phaikha borok. Normally occasion ni bagwi simi ya, wedding rokni bagwi bo ba kailabari ni bagwi belai kheno naithothok borok rangchak tei diamond obo haino collection kaham kaham tubui phaikha. Norok nugwi mankha na, borokni taklaini je Diwali ter, hai khe ba Dhanteras ni je kwtal kwtal offer ba kwtal kwtal collection twi phaimani, bisik brumno borok obo hai kheno naithothok collection twi phaio. Tai obo hai kheno kwbangma hasteni lukurok bo phai visit khlaio. Haino hai tei waisa joto hasteni lukurokno no koijao, jotono phaiwi Gopinath Jeweller o phai visit khlai painani bagwi. Tangwi hinkhe tabuk belai kheno naithothok bongni aro o kaisa hamkukmani discount offer choliwi tongo. Tai borokni aro o mega lucky draw rokni bagwi bo kwbangma offers tongo. Hingkhe norok aborok bo borokni aro mannani sep sap manwi mannai. Hingkhe norokno haino hai kaisa koijao je obo wngkha Gopinath Jeweller, oro o rangchak tei diamond dui kainwi no manthogo, belai kheno naithothok, tei bongni price rok bo belai kheno hamkukmani, obo hai kheno norok phai jotono visit khlai mano. Obo hai.